Tabang. Tabang. Hoy! Alay, awon! Hoy, Miguel! Miguel! Hoy! Atras, atras! Shit, natumba! Hoy, i-check yung mga kauban! Hoy, i-check yung kauban! I-check ba, hoy! I-check ma'am, kita kauban mo, Bert! Kuman ni Bert! Hoy, taga-Jollibee! Tanawa, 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 taga-Jollibee! Isa-isa! Hoy, ma'am! Ma'am, huwag kang kabungaram ka kay naig mga kaway mo, bata, ma'am. Dali. Dari mo. Tanaw mo sa busli, mama. Oh, shit. Grabe ba eh? Tumba gidyo? Tumba gidya, tumba. Tumba gidya, tumba. Tumba gidya, tumba. Nakuha niyo mo? Nakuha? Musakyanan yun eh, nadiyo? Ambot lang sa ay, wala, sitira to raw. Yung magiging mga taon ba, may ginigawas ko ba? Ah, shit! Ayaw na panik! Katunga lang, bata ko. Sabi ba? Mungkin magawas ka nan. Magawas ka nan ba? Kalumpag ito. Sabi ba? Kalumpag. My God! Ay, kasitang! Kasitang! Ay! David! Day! Ayaw! Ayaw ka! Ayaw ka! Ayaw ba? Pasok mo yung paman! Halika na! Halika na! Lipad ko! Kuya ka na, kuya! Halika na! Lord, save us, Lord. Lord Jesus. Oh my God, Jesus. Lord. Bilisan mo, Habi! Habi! Halika na! Lord Jesus Christ! Halika na! Habi! Habi! Halika na! Natigil ka pa! Alam mo lang naman to! Lord Jesus, help us! Oh Lord Jesus Christ! Oh my God, Jesus! Where? Exit! Hana! Lord Jesus Christ! Jesus! Oh my God! Halika na! No! Oh my God! Habi ko! Oh my God! Bilisan mo! Halika! Oh my God! Jesus Christ! Halika na! Habi! Oh my God! Oh my God, Habi! Oh my gosh! Cellphone mo saan? Hindi ko alam. Ito sa'yo. Ilagay mo na yan pati ticket. Lord Jesus Christ. Ay, nanakuan. May nabagsakan? Oo, natrap. Shit! May nabagsakan po doon! Ah! Ma'am, excuse. May nabagsakan ata doon. Wala.
Wala na? Wala na? Habi, okay na daw. Wala na daw. Wala nang tao doon. Wala na? Shane! Habi, halika na. Habi, halika na. May matanda pa doon na bitot. Oo, lumindol dito. Sira talaga. Nanginginig kami. Sobra. Sira talaga sa airport. Nanginginig talaga kami. Kaya mo, yung sira. Grabe talaga. Ito, may exit daw dito. Nanginginig talaga kami. Kaya mo, sira-sira talaga. Ayun o. Kita mo? Ayun o, yung mga gamit o. Ano? Ayun, sobrang oh. Alikabok. Ayun, tiyan mo, nagbagsak yung ano. Ha? Sobra. Hindi biro. Habi wala nang iwan doon gamit? Habi wala nang gamit na iwan doon? Ang lala. Nakakatakot ha. Nakakatakot talaga. Ang lakas. Ayun oh, sira oh. Grabe yun oh. Atiyan mo. Sira talaga oh. Like niya na bitot? Video. Naka-video ako. Diyos ko. Akala ko may bumabang airplane. Tapos talagang ang lala nung... Ayun, sira-sira talaga oh. Ayun oh. Kita mo? Ayun ang bagsak oh. Oh, baby, pa. Upo ka. Ang baby yung... Kusog! Wala! Lloyd! Lloyd! Anjing! Anjing! Lloyd! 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 Lord, please! Lord, have mercy, Lord God! Lord God, Lord, abang, Lord, have mercy on us, Lord God, Lord. What the fuck? Ako! What the fuck? What the shit? Nahuglo na dyan, Lord! Lord, nahuglo na dyan! Lord, nahuglo na dyan! Nahuglo na dyan! Nahuglo na dyan ang building, Lord! Nahuglo dyan ang building, Lord! Lord! Wala! Lord, nahuglo ang building! Nahuglo! Don't panic! Hala! Hala ka, Lord! Nag-uyog pa dun gihapon! Nag-uyog pa! Hala ka, Lord! Bantay mo, anak. Bantay mo di ate. Lingkod lang, lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod. Tumigilak, tumigilak. Lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod lang, lingkod lang. Lingkod lang. Dali, dali.
Ay, sir. Wala na. Oh my God. Akong kamot. Wala na. May tao kaya, dira. Wala, may tao kaya. May tao. Tawa. God. Bantay mo diyan, te. Siyang kapasok sa linog. Ang linog, kapasok. Diyos ko. Diyos ko, kapasok sa linog. Grabe, kapasok. Grabe ka kusog sa linog. Grabe na linog. Diyos ko. Tuloy. Tuloy. Let's go. Grabe yung lindol, basag yung SM. Durog. Tati, yung just Facebook. Durog yung SM, durog. Hello. Wala, wasak yung SM, oh, wasak. Durog yung SM. Lakas, grabe. Grabe lakas. 9 siguro yun, 9. Wala, wasak ang SM, wasak, oh. Buti wala pang tao yung SM. Grabe, ang lakas, ah. Lakas, grabe. Tingnan mo yung SM mo. Oh, wasak ang SM, wasak. Oh. Oh my God. Oh, Jesus' name. In Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name, I confess. In Jesus' name. In Jesus' name, God. In Jesus' name. Grabe. Sugat. Bungkag na mulo. Grabe, bungkag na mulo. Ha? Grabe. Bungkag ang mulbay. Di sa Jensen, oh. Sa Biatilis, oh. Bungkag ang mulo, MGM, oh. Wala, oy. Grabe ka kusog kami ng mga matay namin. Grabe. Puta.
Wasak. Tamaan talaga kami sa fault line. Sira yung apartment namin. Okay lang. Ganun talaga yun. Wala tayong magawa eh. Kasi man sila tuktok. Sabi ko, nag-dislocate tong pintuan. Wala na. Dili. Ay, kawawa yung sasakyan ni boss. Sa loob. Grabe yung fault line. Tapos paglinog, naapagig ko dire nga side. Naglibog ko kung asok mudagan. Eh kung mudagan ko, basig kaunon ko aning lupa kay sismi na dito sa taas. Ako. Dati magawa. Kalikasan.